I saw Susie sitting in a shoe shop, shining shop. Tres, tres un happy this. Yo, what the fuck? Bon nochi, welcome back riba otro episode di Costa Hot, e show mas hot di Caribe. Manera boso wak den intro, nos a wòrdu inspirá dor di Hot Ones pa hasi e show aki. I manera nos a mustra den e video tambe, nos a tòg pone un touch lokal, nos a usa sikiera mitad di nos sausnan di Aruba i otro mitad nos a ship nan in ku ta presis e sausnan ku nan ta usa riba e show Hot Ones mes. Awe ku nos, nos tin dos guest basta special, dos content kings riba social media di Aruba, nos tin Tarek Ras y Adi Varde, welcome riba e show guys. Hello guys, mi ta Tarek Ras, mi ta traha na Eternity. Mi ta Tarek Ras, radio host, MC aki na Aruba. What's up, bon nochi, bon nochi, mi nomber ta Adi, yeah, Eternity, diamonds, everything, you know, special about jewelry, you find it with me. Como ta cu pica, Adi? Ah well I'm Indian so I should be good. Ban spera no. Mi ta expecting pa abo abo handle e mio cu Tarek. Esey ta challenge pa awe. Wow. Si, e ta Indian. Bo ta bai lota mi si? No, mi ta sinti balanta na cas ta come chicken biryani cu Adi si. Pasobra mi ta mucho playa mucho mi sa come pica. Mucho blanquito, esey mi ta expect, por ta mi ta fout, por ta mi ta fout. Alright guys, con e ta traha manera mi a bisa, nos ta cuminsa dal un hap. E first bite mes ta bai ta e burgers nan cu boso tin. Despues di kada hap mi ta dal un pregunta, feel free to answer, anto ora nos ta move our way up. Kuminsando ku bite number un pa boso. Cheers. Cheers. Holo. No, ta ainda pica, eh? Sí. Claro, ta pica caba. Wak, tur cos awe ta spicy. Tur cos awe ta spicy. Bo ta, bo ta e burger hopi spicy? Sí? No, era bon. Ok, era bon. Wa, Adi, relax, unwind, brother. You good, you good. Bo a bin mane tense. Alright. Sí, bo mester. Pregunta number uno. Tarek, hopi hende konosé bo, nos sa ku bo ta host di un radio show, nos sa ku bo ta MC, lately bo ta hit hard tambe manera content creator. Adi, correct me if I'm wrong, salesman, marketer, also content creator. Bayendo bek un par di aña, no? Ora boso tabata mucha, bo a misa rond diesdos aña, kiko boso kier a bira ora boso bira grandi? Ami kier a bira un detective, bo sa. Mi semper a gusta wak moviesnan di polis. Dus eseinan ta mas interesante pa mi. However, mi tin un potret ku nunka mi no haña bek di mi sinta di mi sinta ku un planchi strika mi dilanti, un algu ku ta parse un un DJ booth i ta tin un mic di waya ku mi a tira riba e bo sa e fan den dak, el a kai mi dilanti mi ta ta hunga un radio host. Te ainda mi no haye, pero radio host no ta den mi mente nunca, MC tampoco. Mi semper quiere bira un detective. Pa ta real, abo? Piloot. Si? Si, ami semper quiere bira piloot. Piloot di avion of helicopter? Avion, avion, mi quiere bira. Supone un hende cu kier lanta bira piloot di helicopter un tiki, un tiki raro. Interesante. Hopi specifico. No, piloot di avion. Dank Dios pari, pari luna pasa mi a saca mi private Flying license. Really? Sí. Damn. Dus, you know, Ke awo men e cualkier bira cosa. un dream, pero awo falta Ok. saki avion sí, pero e license te. Falta e avion. Sí, no, sowieso, falta e avion, pero e Dos, tres license Rolex. te. Ah. Ah, un cadena. Eh, o sea, Kiko bo ta certified pa bula woki? Dus un, un Un avion sa- chiquito? single prop. Single prop. Single Nice. prop, anywhere from, like, so I can go Curaçao chill, mi por bai, mi kier bai Los Roques, pasá, un dia, cosnan cambia. Boso lo bisa kuminsando bek na tare ku ku abo di mucha tòg lo ta proud si wak kiko bo ta haciendo awe? Sí, pasobra mi ta. Mas ku tur kos, mi ta hasi un trabou ku mi ta stima. Dus tur dia mi ta lanta i mi ta bisa, okay, I love what I do. No ta manera, ah, mi ta kansa. No, mi ta stima loke mi ta hasi. E ta bira duru tin ora, a lot of work, pero mi ta stima mi trabou. I esei ta, mi ta kere ta lo mas importante. Nice. Adi? Absolutely. Stima mi trabou. Anto ya, e kos, ami ta traha pa mi tata, e tur kos ku mi tata a duna mi, mi ta wak ku mi por letterlijk dun'e bek, pasá e platform ku el a duna mi, m'a yegi krese, m'a yegi hasi hopi diferente kosnan fuera di joyas tambe, dus it's it's special, you know, it's really special. Nice guys. Alright, awoki pa kada pregunta nos ta kuminsá ku e chicken. Level un ta full na man robes anto nos ta make our way up. Kis esaki? Wa bawak pasobra e bakis pasobra bawak tin mas e banda aki ku e banda aki. Laga mi sa si di un ku boso gusta by the way. Okay. Mayoria hende ku bini riba show no konosé tur e sausnan, sowieso esunnan di hot ones bo nan ki purba, pero tin di nan ku no konosé sausnan lokal tampoko. Di largo kaba? No. Pero abo ta bon. I'm good. Boso dos ta kita sali den mi Instagram feed constant. Si abo ku bo feed di loto of esun ku bo hasi tambe pa ronde. Anto abo ku tur e collabs ku bo ta hasi ku hende ku ta bin shop seka bo. Na ki momento ambos di boso a disidi ku boso kier kumsa tuma content creation mas na serio? Um, I would say por ta aña pasá, juni, mi sa bera un hende a bisa mi ku mi no por hasié. Asina kuminsá na challenge bo? No, ni na challenge mi. Gewoon ku un hende a bisa mi ku ya, bo no por hasié. Bo, e no ta bai sali bon, e ta algo e ta hasi, e ta cheapen e business. A keda wak e manera suave, ok, esei ta bo opinion. And 2 days later, mi a kuminsá traha mi promé reel. And apart from e luna pasá, mi a post letterlijk kuater bia pa siman. Tur siman, tur ora, tur kaminda, Vegas, India, Aruba, Kòrsou. Bo bo ta wak si esei ègt trese manera bo a ke impact riba bo negoshi? Bo a ke mas sales? Bo Oh, shing, 50%. I can tell you this, in one year, bo sa nos ta den tur magazine, nos ta den Destination, tur e avion, e magazine den avion, tur kos. Mi ta bisa bo ku den un aña nos marketing a traha mas revenue pa e business ku e print ads. And that's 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 numbers, you know, that's that's something that I can't deny, that's something ku mi tata no por deny, anto awo e ta manera okay, bai come hot wings e ora ei riba un show, bo sa. It's yeah, now it's fun and the work is really there, paso awo nos a cuminsa un platform toch, awo nos tin ku bai hasi un tiki mas grandi, un tiki mas interesante. Nice man. Bo sa ami, ami for a long time, prome como cuminsa hasi full e trabounan aki, Mi ta tin videosnan ku mi ta ta post hopi ku hopi humor, dus pranking mi mama. Dus since mi ta ta colegio mi ta ta gusta post konan kon mi ta prank mi mama, kon mi ta kansa mi mama, hasi yen kos. Dus of trese kosnan ku humor. Dus I've been doing it before pero nunka mi no a expect esei bira un trabou. Dus mi ta kere un di e donnan ku mi tin ta ku mi por papia i mi por memorisa un kos i dus hopi biaha. Ta kere el a kuminsá simpel manera, ey, papia propaganda aki, i papiando esei, mi por a memorisá un script fácil i ever since esei a bira e trabou, no? Dus. Kon, kon bo a haya bo radio voice, man? Mi radio voice? Si, si, hende sowieso ta papia diferente riba radio ku nan ta papia riba kaya. Awor mi ta papiando ku mi radio voice òf mi? No, awor ki bo no tine. No? No, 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 awor ki bo no I tine. bo sa ku tin hende nan ta, ora mi papia, nan ta bisa mi, dikon bo ta papia manera radio? Mi ta mende. Mi ta papia normal. Porque ora ku mi ta traha na radio tur dia tambe, no? Pero um, bo ta siña, no? Ora bo start na radio, um, bo ta siña kon pa papia, den ki tono, paso si mi papia Aruba bon tarde tur hende ku ta en en ta bai. E, e, abo skuchando no ta ya great pa papia. Pero si mi ta papia ku un tiki un bos asina, i mi bira un tiki mas músika den mi, mas pep, mi ta kere ta duna mas. I at some point e ta bira, ora mi sende mic, E e stem ta bin automatisch, no? E ta bin automatic, dus esei ta pa mi. Next one. Eso si. Mi ke sa ke. Wow, bo ta asina anto. Kòrda, tur ta, tur ta one bite. Cheers. Bo sa ku dor e show ki? Mi tin ocho anochi ta bebe lechi. I ocho anochi ta come Wesonan ta galiña. hopi contento. Oh, bo. Nada un di kibra pa oso. Ey, bo sa algo di bera, I have a glass of milk every night. Si? Every night. Bro, it's the Indian shit, like, you know. Ah, okay. Ami no. Every night, every night. Sprite zero dos anochi. Pero ora ora mi tata mas young e tata gewoon costumbre tambe un glas di leche gewoon un tiki tiki cayente prome bo bai drumi. You have Indian milk, bro, you have Indian milk, your life will change. No. No danki. Ey, pregunta hopi simpel, pero toch mi ta leuk. Kiko ta un fun fact ku hende no sa di boso? Un fun fact. So mi ta sinti vooral boso dos of ya nos tres. Hopi di nos bida anto nos nos personality nos image ta out there anto hende soiso ku di loke nan ta wak nan ta forma un idea di ken abo ta bo sa. Bo sa ami lo bisa sa ki ta prome ku mi ta pensa hopi hende ta rekonosé mi komo e guy ah e guy ta kabes loko bo sa e ta pre e ta hasi kon pero honestly di loke mi ta show ta tiki di kon mi personalidat ta mi ta kere behind closed doors tiki hende por sa i mi ta kere mi famia hende hopi serka. Ta bisa ku mi ta hay un atak. Mane mi por hay un rel i I can do the craziest thing i mi nunka lo durf hasi dilanti hende paso nan lo definitely judge mi. Por hasi kon di mas kon mi no sa. Pero porque ora ora den bo hendenan bo ta mas impulsief ainda Mas ku di loke bo ta riba kamera. Crazy dus e i e ta ora mi ta hendenan ora mi ta konfortabel no. Ora bo traha e trabou aki ora bo ta kustumbrá di ta semper den públiko hende ta wak bo. I ora bo ta sinti bo den kuater mura, ey, por ta ku di mas mi ta tembla kuminsá, ey, mi por hasi kosnan di mas loko i si bo no ta un hende ku ta hay eksperensia bo ta bisa something is weird, pero mi ta hay hopi ataka i hendenan no sa di. Bo ta yama e ataka? A mi la yama e otro kos. E nomber e trena ke Tarek ta hay su atakanan, atakanan ke men ku mi ta mi ta lan mi por yega bai mi I can do gewoon mi ta manera mi no sa como splika e ta e ta manera bo sa ora bo un amaro y bo dal estrella ta ding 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 e ta traha y yun hende no ta bai ever wak tampoco paso bro e ta hopi cringy si bo wak flat ta esey ami ta kere mi lo bisa di mi. No pero e mesun cos esey ta letterlijk e liña pa bisa mi ora bo den den shop no pa e koe loto. I get the Mario thing, I hit the star and ding ding ding, I'm looking at you like, uh, okay, what's the script though? Bo sa kiko nos e papia? Yeah, ami por dale ding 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 eh, I can go crazy. Yeah. You? No, ami ta, ami ya, por ta, ami ta hopi keto, ami ta hopi awkward, hopi den mi zone, ami ta sali hopi, hasi mi konan, pero ami gusta ta rond di mi hende and that's it, like you know, it's, Bisa bo Sé que men sorry, juist e videonan ku bo post pasobra mi a base street interviews tambe tur e kone. Juist eseinan ta hopi effort of kiko? Hopi effort, mi tin mi hendenan pushando mi, ey bang bang puntr'e. En at first toch, despues el a bira ok bon, bo tin ku hasié pasobra e ta bayendo bon, bo sa, pero at first it was like wow, this is unexpected. Anto un otro kos ta like I expected to be. Not that I expect it to be disliked, pero mi a expect ku manera no hopi hende lo. You know what I mean? Dikon, dikon, dikon mi lo bai follow un jeweler ta hasi memes ku ko, pero despues mi a haña ku. Pero despues tur na Aruba hasi e. Ke men. Yeah, okay, why? Say, why, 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 why? Say, say no to me. You know, we, we talk, we talk good about everyone in the, why? Nos un community, toch? Tur hende den e community tin ku hasi bon. Ami ke hasi miho, sowieso, miho ku tur hende. Pero tur hende tin ku hasi bon, sierto? Agree, agree. Dus ami ta hopi mi so ku mi so, mi hendenan ku mi hendenan, bo sa, like. Bo sa, di mi banda mi lo bisa juist, desde binti binti e image ku mi a krea ta hopi lesa buki, profeshonal, business, ami juist tin, manera abo ta yama nan ataka, di mi tin un ataka gewoon constant man, dus ami ta otro ora no tin camera of ora mi no ta MC, bo sa, anto mi ta kere just ora ora mi a kuminsa ku e podcast binti binti, E e un project ei como e mele, mi tata papia di buki, pero mi a get stuck den mane e image ei di esaki ta loke ami ta, bo sa. Man, e ke pasa mi ku mi ta trip, hende ta puntra mi, what the fuck? Bo ta den club? Mi ta bay, sè, bo ta lesando brother, mi sa ke. Bo sa dus. Bo kasi lesa buki. Si, si, si. No, si ta algo di mi, ya, por ta dor di shownan of kon asina, reelsnan, mi ta bay mustr'el mas. Pero hende ta echt kere mi ta hopi mas serio, den mi opinion, di loke mi ta anto. No, nice. Amo kere seis bisa bera prome como conoce bo. Sí. Ah, Ora serio, opi, business opi zakelijk, straight, sí. ah, yeah. Mi ta hari. Eh, pero bo tin un style asina, dus, Albi? dus bo tin un style No, no, serio. mi, sí, sí, mi te get, mi te get. Pero ahora ya, sowieso cu mi hendenan y ahora cu mi friendsan. Bo ta show Ha, the sí, other sí, side. yeah, of Definitely. course. Pa mi next bite. Okay. This one looks spicy, no? This one does look a little bit Yes, I interesting. get the oh, kimchi. E ta dushi. E ta dushi. A mi ta hopi spicy, mi ta actually e dushi. That was quite romantic, no? Man dal un breakfast con e. No si klepe cu no si gefe. Hey, this is good. Toch? Sowieso, esaki ta baha bon con biryani. Man dal cu breakfast. Actually. Biryani. You've never had biryani? Invita mi no. Ayo. Hey, this Sunday let's cook. Let's do some let's do something. Let's cook. Ami ta bihando, asi e djasabra mi ta bin. Otro mes. But abo ta bai traha den shop ami? Bo ta manda un hende bai traha den shop ami? Tambe tin. Anto mi tata no t'ei, imagina bo. Uf, Adi no ta na shop. Tarek, abo for a fact mi sa ku bai tin mas trabou den pasado. Adi, abo traha otro kamindanan apart di traha ku bo dad? Alright. Kua ta de trabou ku ménos bo sa gusta i dikon? Oh, airport. Bai traha na airport? Yeah. Ku bo ruman? Ku bo ruman? No, mi ruman, mi ruman ta hopi successful na airport. Mi ruman tin apenas binti, 21 aña i e ta supervisor na airport. Dus e ta, e ta supervise hendenan mas grandi ku nan, por ta dobbel su edat. Ami, mi ta sinti nan a, nan a, HR a do a really bad job. Un hende ku ègt papia ku mi, por sa ku mi por papia bon. Give me a sales job. Mi ami por bende mas Rolex ku kai ki mi. No, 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 mi sa nada di Rolex tampoco. Pero nan a, nan a kon wak mi, nan a bisa, yeah, he has a big body, e ta un kai grandi. Ban kere pa tras, Ta ku karga maleta. maleta. No, Bro, serio? Sí. Abo ta de gai ku ta maltratá maleta anto. Bro, ami a kibra maleta. Flat. Ai, I ai, ami, ai. esaki importa mi ta expose nan. Ora mi a kibra un, un maleta, nan a bisa mi djis hinka e man aden, mand'é. Dus mi, i ami tin un bon kurason, mi ta bisa, no, Tarek djis mand'é. E bro, bisa mi bravo ku ta atrae den di beranta kon tira maleta sin Bro, consideration ami of e kiko. prome bia mi a kohe un maleta, mi a hasi asina. Pum, dos, pum. Mi a bisa mi amigo. Bon di kaba nunka, no? Asina aki bo ta keda sin lomba. Mi a bisa heri kon mi dico asi. Rana, mi a kon bisa mi ranke'e, djis ranke'e bent'e. I einan mi a kon, mi a dere wanta, mi a wanta dos siman. Sobra einan ta mi prefer job, mi a bai saka mi supervisor, mi a bisa, hey yo, mi iha ta bai hasi aña djasabra, mi ke bai fiesta. I airport bo no ta e off weekend. Mi ke bai, e ke no, bo tin ku traha. Si, pero mi a traha overtime. Atro mi no ta komprende, mi tabata na colegio back then. Mi no ta, ya, mi a traha hopi overtime, dus mi ta haña mi por bai. Mi a bisa, ok, bai. Mi a bai enjoy e fiesta, djaluna mi a bin drenta shift, a ke men bini mi oficina. Firma bo karta di retiro nan, nos ta kita bo i laga nan escort bo pafó. Asina? Kuantu aña bo ta tin men? Ta kere dieseis, diesshete. Sa, esei ta mi first job dus. Despues di esei, danki Dios, airport, ah ah. Ku tur respeto, mi ta papiando ègt patras asina. No, lemai. Unda abo traha? E pió kos mi a traha tabata na Alemania. Mi a kaba di hasi mi MBA na Alemania, anto I got a job pa hasi un su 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 pa Hey bro, amo kai bisa kuma piki maleta. Amo a kaba di hasi mi MBA na Alemania. Hey, hey, yeah, Bro, look, look, bro. look, look. A lot of my friends ta nan ta make fun of mi pasobra ami no a traha un trabou Duro. Bo sa ama traha den oficina. Bo ta traha trabou di cabes, no? Sorry, yeah. No, pero si Sorry, like, si you know. tambe ta duro, man. Si tambe ta duro. E otro sta di duro. No, I was in, so I was on stocks analysis and e tabata basta bon si, pero e team tabata wa, na mi That bisa was bo. good, bro. No, no, but let me tell you something about Germany. Oh, esei ta otro cosa. E hende na, wa, look, love it. I had one of the best experiences of my life in Germany, pero E hendenan einan i nan love pa sistema ku ko ku wak ami ta un hende ku ta like look you pick up the phone bo ta yama un hende ah kiko mi por hasi kon nos ta haña esei okay bon nos a haña esei asina aki bon na mi wak si mi por haña sèn kua account bo kere kinan einan einan okay bon nos ta manda e di einan bon on pap you know. Asina nos ta traha. Na Alemania, pa saka un kos, mi ke a lanta un kompania na Alemania, mi mester a bai saka dos dokumento, bai mand'é ful un otro stat, bin bèk kuné, wara seis luna. Dus magina bo den PwC, un di e accounting firms mas grandi. Bo tin manera diesinko floors, dus bo tin ku bai haña un firma, floor two, floor six, floor eight, floor 12, bin bèk abou. Pa haña yun kontesta pa dos. Ki kiko bo lo preferá? Ranka maleta of hasi esei? Mi sa bera ranka maleta no. Sí? I would wa wa ami ami kier tabata piloot. Dus just wak e avionnan basilá ku ko wa nos ta switch no. Ami despues di si. Pero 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 bo tin ku bai bo tin ku bai seis aña di skol promé ku bo hasi e trabou ku bo hasi si. Dus si abo por sufri e seis aña ni. Pasobra Pakiko pa? Pa hasi e trabou di Sí, stock stock analysis. analysis. It's Crazy. It's crazy, Sa man. mi despues di na. Look, abo you're ta dos managing trabou. you're managing funds of like $700 million. Ami no tin 700 miyon dollar. Wa, Oef. Bo bai hasi, oh, I'm sorry, I don't know where the money went. No, e ta un high pressure job, Eric. Sí, pero high pressure ku hendenan ku no kier ta creativo, bo sa. Letterlijk ku no kier ta creativo, anto mi sa bera, like, ami ta prefera traha pa mi tata. He lets me do what I want, and the sundra at least makes sense, you know. I dal golf mainta den siman tambe. I dal golf mainta den siman, golf kuater bia pa siman, bo sa. Ey, Mauro ki dia bo ta bin? Ki dia bo ta bin? Ami ta challenge boso dos. Ami ta on, ami ta on pa test it. Pero pa train golf kaba for ta beginner Nunca, nunca. E ora, e ora ta fair. E ta fair. E ora mi ta take a Let's do challenge. it. Ba man. Su ku gana ta un Rolex. Wada, wada. Su entre ken ku ken. Ami ku Tarek no, pa ta sponsor e e Gewoon sponsor e evento. Kadena, un armband. Nos por papia algo si. Nos tin algo den otro. Nos hasi un charity event miho. Ban hasi un charity golf event. Nos un charity event. Ami ta tum'é. Mi ta tum'é. Bo kon yama nos un charity event? No, G, nos ta donate algo Imelda Hof. Tur na boso ayuda hendenan. No tur kos ta di Rolex pa boso. Damn. Boys, bite number sinku. Esaki ami ta no no no. Awor bo ta ku esun ku mas sos riba dje. Cheers. Chim. Sa e prome tapa preto. Esaki ta dushi tambe. Hopi dushi. Ta bon. Sa e prome di show. Bon ainda? Alright. Tarek, ba hasi tanto video promoting Lotto e Mini Mega. Tur a hit, pa mi ku niun ku mawaka flop a dal menos di 70 mil views. Pa bien. Thanks man. Di nada, di corazon. Awor ki pregunta aki pa boso dos. Si un di boso lo a gana e 1.5, 1.5 tabata no? 1.5 di Mini Mega. Kiko ta e prome kos ku bo lo kumpra ku e plaka? Kiko bo lo hasi? Tereno man, tereno, kas. Mas ke mane ke prijzen de hoy en dia, sinku tereno e koe a kaba. Pero ami ta kere esei ta the most valuable awoki. Pa aki nan Aruba vooral, tereno ami lo ta esei. Y mi no lo cobr'é, mi lo paga un abogado. Bo ta type di hende cu lo bay flashy cars tur e cona di bia? No. Mi lo cumpra nan, pero laga nan kere cu tama traha duro cu mi cumpra nan, no cu loto, cu plaki loto pa cumpr'é. Ami lo Paga cumpra cu e ticket, no, bay paga cu e ticket. Mercedes ke, sa ki bo kere, ta radio, MC, mi ta, asina mi a cumpr'é, pero no. Ah, bueno. Bisa bra mesun kos. Ami lo bai banko ku e sèn, bai laga e 1.5, leverage un debt, laga e koi bira dies mion, kumpra Sigui. condominiums, bo sa, bira un traha legacy riba isla, pasobra esei ta, nos tur ta young, no, nos tur ta bou di trinta, toh? Sea. Sí, kuantu aña bo tin? Binti kuater. Bo tin 24? Kuantu bo kere mi tin? 28, 29. Tur hende ta bisa Bo tin esei. 24? Esei ta e numero, 28. Mane ora No, un hende puntra sowieso. kuantu mi tin? 28. Mane letterlijk tur hende kere No, di. pasobra ami tin 24 tambe. Sea, bo tin mi edad. So, I know. that's what I'm saying. It's Yeah. like, bo nasi 2000. Sí. Serio? Mm. 24, 18 di december 2000. Wait, what? Okay. Damn. Abo si de bira 30 un be. Ami di 26. Ah, ok, ok, bueno, Julio. Ok, ban haci algo. Pa next bite no dale ainda. Mi ke haci un challenge entre boso dos. Pone boso competi un diki. Eso sí. Mi tin cuater frase na papiamento. E, e bagana. Echt, echt old school, old school. That's my thing. Bagana. Mi ta bay bisa e mitad dje frase, anto boso tin cu purba guess e remaining half. Esun cu bisa prome? No, no, no. Si, mi echt ta duda cu boso ta haya e cuaternan bon. Dus gewoon, si tin un di boso cu ta haya sikiera un di e cuaternan bon, e otro tin cu basha un tiki saus, dje dale hap. Ok. Un tiki extra saus. Bon? Dus wanta riba e hap un rato. Tira un guess si of si, bon? Prome, bos di burico, punt, punt, punt. No ta yega shelo. Oh, e cuanto tempo tin? Bro, 24, pero papiamento 28 is no, my 82. thing. Ah, bo ta gana tur, Ja, man. ba, next. Siguiente. Cacho cu bo duna cuminda? No ta nenga weso. No. No? No, Tira un are, guess. no, no, Cacho no, cu bo no, duna no. cuminda. No, no, no. no. Damn, kijk het Ta bai tras di e pushi. Ta bai tras di e pushi. Mi da, mi da ese mes. Bo sa, nos ta traha nos mesun frase, bo sa. Cacho cu bo duna cuminda ta bira morde bo mas duro. Ah, esei ta make sense, Ta no? bon, ta bon. Alright, siguiente. Amor sin sufrimento ta. No ta amor. Sí? Amor sin sufrimento. Ta. Ah, ta. Ta. Ami no sa imaginario. No sa ke ta, no, mi sa ke ta te sei. Amor, amor sin sufrimento ta prenda sin balor, ta paña sin balor. Ok, nos ta even ainda, toch? Uno uno. No. No, uno cero. Nada, no. Uno cero. Ah, E ultimo, tur loke horea tende. Boca, wara, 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 wara. Tur loke horea tende. Boca no mester papia. Ah, tipo, tin un guess? Ah, mi tini basta cerca. Bo ta cerca. Ja, ta No, cerca. no, Ok, hoy te ok, bisa bo, wara, wara, wara. Duna un chance. Boca no mester. No mester sali di boca. Bo a tira un guess mas? Bisa otro. Tur loke orea tende. Boca no mester sa. Boca no mester ripiti. Como ta close. Ah, mi ta mas cerca. Alright, wak. E, e, Pagana, pagana. e, bot, e butter label blauw, esun ku ta bisa Omnia. Shake Ami e bon. mo shake? La, si, basha extra pa Adi. Pero keda E ta chill speel si, basta, no? e ta basta liquid, dus bai, bai suave riba dje. E ta overspeel fácil. Mas pa Adi, si. Se, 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 se. Dal bo hap. Dale. Damn, gayo. Ok, ban, awor nos huntu. Ban, tres, dos, uno, go. Ok, awor si. Bo sa ki ta leuk ku awor ki di bia nos ta bai pa pregunta shete, dus pam, di bia pa wing shete su tras tambe. Next chicken di bia. That's interesting. Yeah. Ta pika un tiki? Un tiki si. E la manda dal mi ta awor. Ey, bos, bos ta andando basta bon reckless tambe. Achmir ta da basta chill, mane boso tin guestnan, mane Miguel ta ta sodando ne Black Cat caba, Fat Cat caba. Back to back. Cheers. Let's go. Alright. Pregunta un tiki deep, cos ta bira un tiki trist. Kiko, kiko bo lo bisa ta regret mas grandi ku bo tin den bida? Anto, sowieso bo ta hay hende bisa, bo sa, ami nunka ta regret, tur loke a pasa mi a forma mi den bida, pero mester tin un kos ku si bo lo bai bek, bo lo hasi el otro si. Ey, ami ta dale leche si. Dale, dale leche. Ey, ora, ora boso ke ice cream, call it out. Si boso ke dje wok aba pa munch riba dje, tambe por. Don't be ashamed. Ey, bo mester a basha hopi riba esun di mi asina. No, wow. Pero sa, hoe? Ey, Teo, boso heat tolerance mostrando pareu, sí. Abi. India did nothing for Sin me. chicken biryani. Ay. Ok, escrima fue ainda, no? Ok, quieto, quieto. Damn, you okay? Tarek, wat hey? Damn, sí. Uh. Repetí e pregunta. Repetí e pregunta, Pablo. Mi ni tende pregunta. Ki bo lo bisa ta e regret mas grandi ku bo tin den bida orki? Hasta si bo ke men ku bo no tin regrets, kiko ta algo ku si bo lo por bai bek bo lo kambia? Of bo lo hasi diferente? Bueno, bai bai. Por ta biba afó un tiki mas. Gewoon biba afó un tiki mas. Wak. Bo sa mi ke a biba India un par di aña. Awor na Aruba mi tin par di konan ku ya no ta ègt laga mi sali bai biaha. Dus esei. Relatable, relatable man. Esei, ya. Mi ta sinti bera pa loke bo a bisa. Si bo tin 24 awoki, bo, bo por a take bo time un tiki mas pa di aña afó promé Yeah, ku bo pero bin bek. tambe ta manera bo ta young, bo tin oportunidad pa hasi konan young, bo ta get in the game earlier. Ey, Tarek, bo ta bon? Wak su oreanan mes ta birando kara. Oh, no, uh, ami lo bisa, um, Por ta mi bo bisa, por ta no regrets pero doubts, bo sa? Pensando un de kona ku mas hende papia bisa mi ta wara. Esei ta esun brother. No. No? E ultimo tres nan ta kòrda nan ta subi un stap mas kada un. Dale koichi. E koi ta laga e keda normal. E number nuebe, e voorlaatste? No. Bo a sinti el. Esun ku ta bin next, di e ultimo? Si. Ok, mi ta. Pero ha, e un kos, ha. Ami lo bisa, por ta net tegenover di bo, ami a skohe pa keda kas semper. Kas mi ke men Aruba. Mi no a skohe pa bai wak kiko tin afó. Te kere hopi hende bisa mi dia den dia afó, bai afó wak kiko ta. Tin hendenan ku dia den dia afó ta bisa mi, Tarek, hasta ku bo ta successful awor, mi ta kere ta importante bo bai afó i wak kon bida ta afónan. Y mi ta jammer cu mi no hacié, pero mi ta sinti mi lo bisa ya, awa mi ta considera cosnan ta bayendo bon pa mi awa na Aruba y mi tin miedo mi bay y bo sa mi perde tur e momento cu mi tin awo. Pero tin otro banda mi bisa how about awo si mi a bay Hulanda, si mi a bay Merca. Bo no sa, por ta e momentum lo ta mas Por grandi, ta por ta mas no, bo no grandi. sa, Dus sí. am I doing a mistake staying at home? Bo sa, al final e mente ta hopi sera, no? Ki bounan. Y dus ya, por ta mi lo bisa esey. Dus mane no regret pero un doubt mane what if mi a bay Hulanda, what if si mi a bay Merca, would things be different? Better? I don't know. Just say. I respect it. Awoki a di pidi bo sel alvast. Mi ta bai forward boso e preguntanan. Nos kuminsá ku e next bite si. Kuminsá dal e next bite. Ban be? E, e, Ok. No train, no train di bia. Dal e bite nos bai be. Ah, mi di come despues si? Come. Mi boca tabata yen scoopy. Baba. Ok, Ban be. e, esaki ta musta eng si. Bo sa ki mi Bom. man? Un poco eng. Klaar, tres ice cream. Gewoon bai pe. Alright, e siguiente, e siguiente challenge sa, mi ta bisa tur e viewers nan. Peter Piper pick a peck of pickled peppers. E ta No, nos ta bai pone Tarek y Adi, les un par di tongue twisters nan, vooral awoki ku nan boka tra kandela, nos ta bai pone el skibi riba e screen pa boso wak tambe. Ok, ban pe. And the I'm min- ready. Dale, Bai, Tarek bai, e Peter prome. Piper picked a peck of pickled peppers. E di dos, e di dos. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Bro. Ey, dale ku elige eso, ah. Freshly fried, freshly fried flying fish, fleshy fly, flash of flying fish. If you want a freshly, Bro, hope it's cool. Betty butter bitter, summer butter, but she said the butter's bitter. If I if I put the butter in no, if I put the batter, it will make your butter bitter, but the bitter butter gee, will make my butter better. I saw Susie sitting in a shoe shop, shining shop. Ik weet dat dat. Where she sits. Whew. Where she sits. Tres un this. Yo, what the fuck? Hey G, mi por sua. Hey, yo, ik ben super sorry. Mi no anima como scoop sua. Hey, yo. Ik gooi nog pas. Ik gooi nog pas samen de volle serie, man. Damn. Sushi mi iPad kuku. Fuck. Ja, bo tin bo hook kaba. Mi tin hasi dert. Wat zie je go? Maar kom mee. Hey, there's 1.8 billion people disappointed in me, swa. Hey, bera ice cream. Wat zie je go? Wa, wa mi ta puro papa. Adi, dale último, last one, last one. If two witches were watching two watches, which watch would which watch? What? Hey, G, swa. Ooh. Shout out keda keto si. E ta yuda, e ta yuda hopi. Dos preguntas so mas pa bai nos ta ready. Kla pa bai nos. Hey, G. E siguiente mi ta bisa bo di experiencia, e, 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 e ta calma, e ta, e ta bira chill. E ta hopi mas, e ta hopi menos que esun cu capital, hopi menos. Nos ta ready pa next bite of ke un minuut ainda? Kua pa pidi? Mango? Bon. Bon choice. Yeah, he took the one that. Ooh. G. Alright. Ami ta cum- ami ta cuminsa bai pa next. Ah, fuck. Please? Arma da. Hey, mi por sinta quieto, bo por sinta quieto. I'm okay. Ah. Dat keda pica. Letterlijk. Wat zie je oké zie? Kom, kom je de bank. Pan ta yuda, ta bera. Esei burger ta ei. Pan, pan, ice cream, leche. Bo tin full e combo ei no. E Tarek esun ki ta duro no. A hopo sa ki mas sinti di ei. Ya bo ta papia dje thesis. Ya mi pasando ki koi den mi boka. Criminal. Criminal di bera. No, siguiente super chill. Pa ke koi dal nos man. No, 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 no. Mi ta promise, mi ta promise. E, e siguiente ta hopi menos ku esaki. Ku esaki ta mas ku esei? Ha? Ja, e pio ta esaki, ocho. Ocho di pio. Wow, bro. Ocho ta pio? Ocho di pio, sa. Nos a dal ocho kap. Mi bo konta, ro. No, ja. Ma hera bisa koi. Next one. Ja, bambe. No, suave. Den kabé, bro, den kabé. Voel fucking cuerpo ta temblando. Ah, te ook tur ko bin a cabe challenge, dus. Si bo ring e bel. Acaba, no sei cabe, soldaat. Bo no ta no ta cabel. Bon te cabe? Mi ta cabe. Ah. Dale, ready. Ama cabe dale di nueve cabo. Quería mi te hopi mas dubbel. Bo tiene, bo tiene. Oké. Alright. But ask the question. No, no, mi ta wardando si bo leche algo. Alright. Wak. Nos tur, nos tur aki topa ku experiencianan negativo. Mal experiencianan. Tarek, abo vooral ku ta MC, events nan, tin bia hasta weddings, conferences nan. Kua ta e pio event pa abo of experiencia ku bo ta tin ora di host un event? Romeo Santos. Abo, abo MC Romeo Santos ultimo? Ke la tarda mane horas pa sali? Eso. Abo mester a deal ke crowd bo ke men ku tu kos of kiko? It went weird, you know. Mi anochi un rato a ama plan un ora di set prome ku Romeo. Ku ami ku Sky a kibra. Despues mi ta yo guys, no, nan ta bisa mi, no, bai subi papia algo. Si ruman, mi no por papia nada mas. Ora mi papia, mi para riba dilanti, nan ta ta zwaai cups. Zwaai ijs. Riba stage bo gen? Gewoon Of course, of course. I manera mi ta kere e situashon ei a pone ku ami ku e co-host. Mi ta kere ni e ni ami no yega di pasa den un situashon asina. I ami konsiderando ku ami no ta un guy ku tin binti aña, dies aña den e mundo aki. Entonces mi ta relativamente nobo. Nos no ta sa kon pa handle e situashon. I mi ta kere mi no por kulpa niun hende tampoko pasobra organisashon tampoko nunka pasa den dje. Dus nan tampoko no ta sa kon pa handle e. Ku a pone ku mane dus everybody nobody knew what to do. Dus esei tabata the worst bro. The worst absolute worst. I mi no ta wish e energy tabata mi first time pa mi por ta. Make a name out of myself pasobra mi ta tin 8000 pa 10000 hende mi dilanti y after that mi sa cu mi haci un bon show pero un hende no lo bin bisa mi Tarek you did good no nan ta just keda corda experiencia ah Romeo Tara dus mi no por a make bo sa echt pone bo sa trahe y riba paso ya cosa bay fout. Fuck Romeo. A mi no gusta kai mas. No, mi por imaginá. Adi, abo, vooral door ku bo tin ervaring tambe den, den e jewelry game, kua ta e most painful customer experience ku bo ta tin? Un ku nos ta pasando awor. Um, dus, e shop ta di mi tata, pero Rolex ta mi baby toch. E ta mi kos, mi risk tambe. Anto, one of the most stolen things in the world are credit cards used to buy Rolex. And me being young, naive, pap, I got a big order and and the credit card was stolen and I shipped the merchandise and now I have a lot of agencies looking for someone. Oh shit. Dus ta un guy ku Harta na Aruba nos so of? Pero na kumpra online ora, toch? No, na. Na drenta den store. Bo tin frio, by Drenta the way? den store. No, bo ta temblando, bro. Koe ta frio, koe ta hopi frio, bo sa, Ah, verdad? mas Hopi tira frio, te anto sí, e ta bo dal mi, bo sa. Santa G, No, ma kero ruman. sa tembla ki nan. No, no, koe ta hopi frio. Anto e spicy no ta hasi miho tampoco. No, el a bin den shop, he left his card. It didn't go through. Ah, no, no, my card is at home. I'll give you the numbers. Boom. Hasi un online transaction. And then 60 days later, you get a chargeback for a lot of zeros. Lost. Cuando te durf? Lost, Kiko. E amount cuanto? Suma. Bro, bo ta para, ora nos hasi lodo, amo wa pari, amo a number. Ta e number ni ku mi ta kere? Doshen pico, ne. Ze? Dollar? Dollar? Blue ones. Oef. Ouch. Y awor kico? Ainda bo sta den e investigation, fule fule e process? Un tiki a bin back door di claims cu cu. Insurance also. Nos no ta mention e I word, bo sa? Te ora e caba nos no ta mention e I word. Ok. Pero no, letterlijk, chi, that's like, fuck, it's a lot of money, man. It's a Shit. Yeah, big loss, it's a... Shit. Mi, mi situacion di Romeo ta hopi suave compara cu bo. Mi, mi te mustra boso, pa pregunta number 10, boso dos ta dale bite, pero un di boso por carry e challenge, boso dos no tin cu haci ele. Kina nos ta wak, boso team kende esun cu ta take. Bay yo wak e TikToks nan cu un chick ta pone su guy haci un interpretive dance, bay yo wak e. I don't have Por that ehempel. type of algorithm. Bay yo wak? E koe ta net algo pa bo. Kiko interpretive dance ta? Un baile anto bo ta konta un storia dor di dje. Hopi artista na Aruba ta hasi ele. Anto algo un challenge ku nos a duna Agmir pa win number dies anto ma kere lo ta e pregunta perfecto tambe pa duna boso ta ku despues ku bo dal e bite pa binti sekonde un di boso sea ta Adi of Tarek bo ta dal un interpretive dance pa konta e life story di Tarek of di Adi. Ki bo di? Ami ta vota Tarek. Sia, ora mi ta on pa si, si abo come tur dos. Nos ta negosha. Bo abo sa negotiation skills. Of boso dos ta hasié hunto y cada un ta dal un hap. Y niun di nos no ta come. I like that too. No, mi di miedo esaki, mi ta bisa hopi nos. Bo sa, si boso dos, no, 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 ma, ma hera dobla, ma hera dobla. Ma bisa, Hera dobla. Ma hera dobla. Ma bai bisa si boso dos dale baile hunto, binti Ah, bo ta secondo. dale baile? No, no, ma bisa Pero ora baile boso. unda, kinan sinta? Gewoon bo ta lanta para, e na mes. I? Si boso dos dale baile hunto, binti secondo. Deal. Si boso dos dale baile hunto binti secondo, pero boso happy wing, mi, mi ta dale un ku boso, mesun No, no, so. pero e cosa nos no ta happy wing. Sea bo ta negoshando pe oki? Mi, mi My- gusta my mas mom- es un ku un di boso ta dal dos, Number ante otro 8 ta baila. will number 8 will haunt me for dreams, for, Bo lo for dal tu days. dos? Sh, ami no ke baila, hermano. Sh, Mi no Eh, tin Bo lo dal tu dos, ami suficiente. ta dale baile? What bro, ta un happy da. A ver, dale baila no a gewoon. Sí, dale. a mi ta Fap, sí. fap, dale, Hap dale, tu dos. dale, Bueno, dale, tu dos, dale, sí. dale, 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 so, so. Ami ke baila, hermano. Pero ki mi di hasi? Baila, interpretive dance. Mostr'é e video, no, mostr'é e video. Mostra bai baila manera loto. No, no, e koi no ta bo life story, bo tin ku konta bo life story. Dale interpretive dance, bro. Osea, esei ta ora la nase, kuku. Sí, hopi express. Bo hasi sinta? Huh? Para, para, para. Mi ta adjust Ke e camera e pa. tin ku pa e tin ku bisa mi storia? No, no, no. Gewoon, gewoon e, e, Ah, mi e ta gestures nan ta pa konta bo life story. Ami Gewoon ta expresief. narrate, ami ta narrate. Ba dal nan kaba, Adi? No, mi ta wardando bo ta. Okay. Awel, baila, baila, baila. Un. Mi ta baila mane. Ay, baswa. Ey, e koe no ta malo mes. Ah, ba, ah, bo, e koe no ta malo mes. Ok, Tarek a nace 18 di december 2000 y pa radio. E part prome, no? Tra, nos cuminsa na un prome di februari 2021. E ta scucha mi si? 2021. M'a traha na Power FM, despues m'a haya e oportunidad di bai XFM. Mi m'a traha na airport y m'a bende fè na Do It Center. Cha, koe ta light light dje. Koe ta nada compara cu ocho. Y awor mi ta un MC. Mi prome gig tabata hopi malo. Mi no ta bisa mi ta the best pero mi sa ki mi ta hasi. Y I love what I do. Mi no a caba universidad ainda, pero mi ta cabel e prome cu december pasobra si ami cu Mauro di Aruba dje. Esaki tabata Tarek Ras pa AT. Ah, pero a lo radio, a lo radio. Como lo, como lo ser e show a lo radio? Y pa tur esunnan cu ta mirando, tur esunnan cu ta scuchando loke ta e episode akinan di Costa Hot. Esaki tabata e episode di Tarek Ras, Adi Vardy y tambe Mauro Caralps. Spera bo gos'é, spera bo enjoy'é. Cora like, cora share, cora follow y asina mes keda pending pa e siguiente episode di Costa Hot.